Selamat pagi untuk teman-teman sedulur Sanggar Benowo dimanapun berada. Untuk pagi ini saya membahas Serat Jangka Jayabaya yang dari Triwikromo, tapi kita nanti membahas sedikit-sedikit antara bahasa Jawa juga bahasa Indonesia. Dan mohon maaf dulur untuk bahasanya mungkin saya juga agak pelan-pelan karena ini saya juga membaca dari tulisan kakek. Ya saya juga kurang paham tulisannya, ya kita belajar bersama. Dan untuk teman-teman jangan lupa komen, subscribe, tekan loncengnya, dan saya doakan yang sudah mendukung channel Sanggar Benowo Official khususnya untuk pembahasan ilmu sastra budaya, pengetahuan Jawa dan sebagainya. Semoga selalu panjang umur, selalu diberkati, selalu diberikan kemudahan di dalam apapun. Oke dulur, untuk pagi ini dari Triwikromo saya akan membahas satu persatu. Saya cuplik satu persatu, gak saya bahas semuanya. Intinya menceritakan sebuah cerita dan di mana diceritakan di Jangka Jayabaya, Syekh Subakir, Jongko Lodang, Jongko Joyoboyo, Ratu Adil, Heru Cokro, Tunjung Putih, semune pundak sinumpet lan sanes-sanesipun. Dene Serat Jongko Joyoboyo, maksud dimana Serat Jangka Jayabaya itu ingkang rupi wau munggah suraosipun munggil misah sami pamecah lelampahipun wiwit Pulo Jawa keisenan manungsa dumugi akiring zaman ingkang kasebut kiamat. Jadi di sini menceritakan di mana diciptakan manusia dan sampai terjadinya kiamat. Habislah katakanlah manusia yang sudah habis ada di bumi. Wontenipun cacarioyasan wau meh sak panjanging manungsa nggih nungsa Jawi sedaya tiyang Jawi sampun sami nyumerpi, di mana semua orang khususnya orang Jawa itu sudah tahu punapa dene kathah ingkang sami kadederan wijining piandel dhateng kadadosaning lelampahan yang semua itu sudah menjadi jalan kehidupan yang sudah dijalani. Mila mboten kadose anggenipun sami ngimpi mimahyaning Sang Wiku Sapta Ngesti Ratu. Itu sudah menjadi pepeling atau pengingat yang diberikan melalui mimpi atau wahyu kepada yang Prabu Joyoboyo. Makanya sang beliau memberikan cerita, menulis cerita yang ditulis dalam Serat Jangka Jayabaya. Untuk kebenarannya saya juga kurang tahu dulur, karena ini saya juga membaca dari cerita yang ditulis oleh kakek. Sang Wiku sampun tumendak 9 wulan laminipun wonten ing nungsa Jawi. Maksudnya sudah 9 bulan itu ada di tanah Jawa. Ateges wiwit wulan Sura taun punika ngancik sirnaning jaman kala bendu. Jadi pada waktu itu tahun di mana tahun kala bendu itu di mana tahun banyak musibah bencana jenenge bendu, penyakit lah kayak pagebluk dan sebagainya. Ginantos zaman windu kencana. Nah, sampai terjadi zaman windu kencana inggih zaman entren mirah sandang boga. Mate di mana sandang boga sandang pangan. Nah, golek sandang penak, pangan penak, sembarang penak. Wong ngantuk nemu. Nah, wong ngantuk nemu ya. Orang yang mengantuk itu nemu isine dinar salatar. Nah, cacariosan mangkaten punika sampun tumanem
rumasuk ing balung sumsum. Semua itu sudah menjadi satu dengan tulang sumsum tulang sumsum. Maratah saidening nungso Jawi sami sadederan piandel wau menggah cariyos wau tetep kandheng wonten ing cacariosan kemawon. Margi cariyos wau muhung dapur basa Pasemon utawi Pralampita. Nanti cerita itu semua ya bisa dijadikan tolak ukur, mau dianggap benar boleh dan tidak juga nggak apa-apa, karena beda orang itu beda pendapat, beda orang itu beda versi. Wandene wontenipun Serat Jangka Jayabaya nika kaakenaken kerangkanipun, berarti sudah ditata dengan kerangka. Prabu Jayabaya Kadiri sudah ditata oleh Prabu Jayabaya inggih panjal maning Wisnu ingkang pungkasan. Jadi bisa disebutkan di dalam cerita ini bahwa kata orang tua bahwa Prabu Jayabaya itu adalah jelmaan dari Bathara Wisnu atau Dewa Wisnu. Nanti kita bisa coba ke makom-makomnya di mana Prabu Jayabaya. Oke dulur, kita lanjut lagi untuk nambah pengalaman dan pengetahuan bagi saya dan juga dulur semuanya. Dados namaning serat kapendekatan ngangge namaning sang pengarang sarana dipun powahi tambung jangka sangajenging nama dados Ungel Jangka Jayabaya. Jadi untuk menceritakan semua itu sudah disingkat, itu dijadikan cerita Jangka Jayabaya atau Serat Jangka Jayabaya. Menggah sejatosipun ingkang ngarang Serat Jangka Jayabaya punika Dede Prabu Jayabaya ing Kediri. Oh, ternyata kok bukan Prabu Jayabaya. Salah saya. Dene anggenipun keakenaken karangipun Sang Prabu Jayabaya mung prelu kangge ular-ular anedahaken kajenging suraosipun Serat Jangka Jayabaya dados manggahing tiyang cecangkriman mekaten minangka kangge amengani pambatangipun, sebab menawi boten dipun plimpingi pambatangipun saestu kangelan sanget dipun ngecupi. Yen mekaten lajeng boten migunani menapa-napa anggenipun anggelar piulang ingkang taksih sami dinapur ing basa Pasemon. Pirampa lanes sanesipun kados kasebut ing serat wau. Jadi untuk kalau tidak diceritakan diawali dari Jangka Jayabaya dan ditata dengan benar, yang ditakutkan banyak orang yang bingung ataupun susah untuk mengartikan, susah untuk memilah, susah untuk menata, gimana wejangan ataupun cerita-cerita versi Jangka Jayabaya itu juga banyak sekali, versi ini versi itu, dan kebenarannya seperti apa kita juga tidak tahu. Kalau saya sendiri juga hanya sekedar membaca dari tulisan dari kakek yang dulunya beliau belajar, yang diserahkan kepada saya, dan sekarang saya ulas untuk kita belajar bersama. Mungkin kalau ada salah juga saya mohon maaf. Para maos inggih wontening tembung ingkang mekaten punika ingkang asung pasoning tiddah bilih Serat Jangka Jayabaya punika inggih sejatining serat niti sastra. Jadi untuk semuanya yang mendengarkan bahasa ucapan ini tadi, jadi dari Serat Jangka Jayabaya sajatining ini niti sastra. Jadi apa ya, untuk sebuah bahasa sastra yang kita belajar bersama. Dene serat niti sastra sejatining serat Mahabharat atau Mahabharata saking sebagian purwa ingkang ngurat cariosan jamuan sekawan pinantan Kretayuda, Tirtayuda, Dwaparayuda, kuwin Kaliyuga. Nah, wondene andharipun mekaten. Jadi dibagi dari empat pinantan, empat bagian, empat pinantan: Kretayuda, Tirtayuda, Dwaparayuda, dan
kali yuga. Jadi kacarison jaman sekawan wau ingkang nguasani Sang Hyang Wisnu mila Sang Hyang Wisnu lajeng jujuluk Triwikrama, tegesipun telu Wikrama jumangkah, inggih jumangkahipun Sang Hyang Wisnu kaping 3 punika wau ingkang sarana dipun wiwiti saking dasaring bumi kang nyanggi bumi, inggih punika hawa utawi swasana. Tembung sekawan sampun jarwa, tegesipun ing mriki boten ateges mangsa, nanging pikajenipun amastani jaman wong manungsa, jaman jalema, manjanma, manjelma, mangejawantah, tumitah, dados titah dene ingkang dados titah inggih Sang Wisnu sarana jumangkah tumitis. Kaping 3 inggih panitis ingkang pungkasan dumugi wonten ing martapada utawa donya punika tlesihing warwa kasebut ing serat catur yuga. Mila kasebutaken titising Wisnu utawi panjalmaning Wisnu ingkang pungkasan jalaran boten saged lajengaken tumitisipun malih magi sampun pantuk kandhek dumugi padha nggih kandhek ing marcapada punika ateges sampun katelasan panggenan kajawi dening sasirnanipun saking marcapada ing saged anglajengaken panitisipun malih, nanging manitis dhateng kuda aswa rumiyin mangertosipun pulih wangsul ing ajal. Kamulanipun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksud di mana untuk Sang Hyang Wisnu atau Batara Wisnu itu sudah terakhir wanitis di bumi atau di dunia itu terakhir ya di Prabu Jayabaya. Jadi untuk menitis lagi itu sudah kehabisan ceritanya, sudah kehabisan tempat kalau diceritakan di sini. Sehingga apapun kehidupan di sini kan, apapun kehidupan ataupun manusia, siapapun yang ada nyawanya dan bernyawa itu pasti mengalami kematian dan akan kembali ke Sang Pencipta dan menjadi satu sama Sang Pencipta alam. Nah, salajengipun Sang Hyang Wisnu ambangun manjilma malih wonten ing jenggala katelah jenggala paparah Panji Asmara bangun tambangun asmara tegesipun jong baita kangge pasemoning badan sarira. Gala isi asmatane isining badan inggih punika roh inggih salatining gesang kita Wisnu tembung Asmara bangun ambangun Asmara punika sampun dados tembung jarwa suraosipun kula sumanggaaken para maos utawa ingkang midhangetaken utawa mirengaken menggah wontenipun Sang Hyang Wisnu punika dados pasemon adeging rasa kita. Jadi kita jadikan semua itu rasa, di mana terjadilah Asmara bangun menceritakan jenggala. Jadi lahir lagi di jenggala, akhir dan ada cerita Panji Asmara bangun, ya tetap di wilayah Kadiri atau Kediri. Jadi enggih kamulane gesang dados pikajengipun Sang Hyang Wisnu Triwikrama jumangkah kaping 3 punika amastani kamulaning gesang kita inggih tasih abadan cahya wonten alam kubur. Jadi di mana kita bisa melihat dunia seisinya yang masih melihat cahaya ketika masih hidup. Badhe manjalma dhateng marcapada kalaksananipun marginipun boten wonten sanesipun malih jawi kedah anglangkungi sarta manggen ing jaman katiga kapetang wiwit saking kamulaning alam luhur kasucian dene satunggal-tunggaling jaman kados kasebut ing ngandhap punika jaman ingkang kapisan dipun wastani Kreta Yuga ingkang kawestanan dasaring bumi
pikajengipun amastani duk kauripan kita tasih manggen ing dalem alam luhur, alam kasucian utawi alam kawilujengan, di mana kita masih bisa hidup di alam luhur, di alam nyata, alam manusia. Dene ingkang dipun wastani wilujeng punika ingkang boten punapa-punapa, boten kraos tuwin, boten gadhah cipta lan kajeng punapa-punapa wontenipun namung jenjem jinem inggih ingriku punika dununing gesang kita nalika tasih abadan cahya gumilang tanpa wawayangan, cahya kang pinuji utawi Nur Muhammad. Jadi masih berbahagia bagi kita semuanya manusia yang masih punya Nur Muhammad atau cahaya dalam hati kita. Berarti manusia itu masih mempunyai rasa jiwa yang tulus suci, di mana kita dihidupkan di alam bumi seisinya ini. Kita bisa melihat dan kita bisa tahu di mana dan bagaimana, sehingga kita bisa belajar akan sebuah hal kehidupan. Di dalam kehidupan kita bisa menjadi tahu di dalam apapun yang kita semuanya tidak tahu. Dari Yugo tadi, cerita-cerita yang sudah kita bahas, ini masih banyak berlanjut, saya selesaikan sampai selesai, tinggal sedikit satu bab. Jadi zaman ingkang zaman ingkang kaping kalih dipun wastani Triyuga tadi nggih. Zaman ingkang kaping kalih ini untuk zaman yang kedua dipun wastani ingkang disebut Tirtayuga, inggih lumangkahipun Sang Hyang Wisnu ingkang kapisan saking dasaring bumi dhateng hari bawana pikajengipun amastani dhateng wijining sang kita saking alam kubur tumedhak karasuk ing sariraning bapa. Pilanipun tak lajeng kasebut tumameng ing jaman Tirtayuga. Amit wananing rasa kauripan kita tasih nunggil kalian getih lan rasaning rasa kauripan kita tasih nunggil kalian getih lan rasaning ing bapa. Kita bisa dibilang hidup di mana kita ini masih bisa merasakan dan menjadi satu darah dan nyawa kita. Zaman ingkang kaping 3 dipun wastani Dwapara Yuga, inggih sumangkahipun Sang Hyang Wisnu ingkang kaping kalih dumugi ing pusar bumi munggah pikajengipun amastani dhateng pamekaring rasa ing kita ingkang sumanda wonten anggotaning bapa. Kawesesa dayaning kita kuwasa tumedhak tinampenan wonten ing guwa garbaning Rena utawa Biyang utawa ibu. Mila lajeng winastanan Dwapara Yuga kabekta saking nglengkaranipun kaharaning gesang kita, tegesing Dwapara elok. Aing lengkara margi ing sakawit tanpa rupa, lajeng awujud toya wasana saged gumanta margi dinodok ing toya kawahing embing utawa ari-ari, inggih margi saking rasaning kauripan kita anggenipun saged gumanta punika. Maksudnya gini, menceritakan bahwa di dalam bumi dan digodok dalam bumi itu rasanya di dalam rahim ibu manusia itu, semua manusia itu yang bertapa. Menceritakan nanti saya jelaskan lagi satu persatu, ini cuma saya bahas lagi, ini cuma ulasan dimana manusia yang hidup mau hidup lahir di dunia itu kan melalui tiga sastra, dan di dalam kandungan ibu itu namanya kan kita godok ataupun kita bertapa 9 bulan di dalam tubuh ibu. Semua bayi akan mengalami pertapa di dalam gua garban atau gua niro ibu. Nah, dan dilindungi oleh ari-ari, makanya dinamakan sedulur papat limo pancer. Itu yang melalui 5. Jadi ada disebut kakang, kawah, adi, ari, gede, pusat. Jadi di situ
menceritakan banyak cerita, dimana nanti kita bahas satu persatu. Nggak sekarang, jadi terus saksikan terus. Jaman ingkang kaping sekawan dipun wastani Kaliga Yuga inggih jumangkahipun Sang Hyang Wisnu ingkang kaping 3 pungkasan dumugi dhateng bumi ingkang kita enciki punika. Nah, bumi yang kita injek. Inggih wiji kauripan kita wonten guwa garbaning rena sasampunipun angrantun sumene 9 bulan atau 9 wulan. Dangunipun lajeng lair ing donya punika awujud manungsa kawiwitan saking bebayi. Pramila dipun wastani jaman Kaliga Yuga mergi badan kita sedaya punika sanyata dados kakandananging urip kita sejati. Senajan ing saputing rena tuwin kanaka pisan inggih sami sinambadan rasaning kauripan kita ingkang sejati wau. Kejawi punika lair kita ing donya alam donya awujud bebayi ing ngriku sinarengan rumasuk ing sat indriya katilih panca indra inggih indrian 6 punika tuking sadaya kapiyawon kacandelan kadoracaran lan sasaminipun margi saking saya tumangkar ubaling angkara murka mila ing jaman Kalijaga dugi kasebut marcapada utawa marcupada mrecapada mrecupada ateges panggenan bebetering badan tuwin manah kapirit saking tegesing tembung marca Bromo benter padha nggen. Punapa dene kasebut mangka poma suraosipun amastani bilih ing donya punika panggenaning Buddha rencana Pancaroba Pancabaya jaman akhir jaman Sangkara ingkang ugi kasebut jaman Kala Bendu. Ing mriki kula cuplikaken angeling serat Jangka Jayabaya ing tembung ya tembang tembung gambuh namung loro padha makaten. 1 Dan samya amituhu ing sajroning jaman Kala Bendu yekya sami nyuda harganing kapi kang nuntun mring pakewuh uwoing panggawe awon. Jadi di mana orang yang berbuat jelek ya dia akan mendapat ganjaran yang jelek. Wong ngunduh wae ing pakerti, maksudnya disebutkan di mana orang itu akan ngunduh wae ing pakerti. Jadi kita harus menanam kebaikan dan kita akan mendapat kebaikan. Kalau kita menanam keburukan pasti kita akan mendapat keburukan. Apa yang kita tanam pasti kita akan wae. Ngejobot tias kaping 2 ngajopo tias rahayu. Ngayemono sasameng ing ewuh mahonone ngendak angkara kalindih aken pakarti dudut dinuwa luar tibenuh ing samangke ngendharaken alamah ingkang pinanggih ing jaman Kaliga Yuga miturut serat niti sastra inggih punika mekaten. Jadi dari serat niti sastra ada ulasan yang berjumlah sekitar 13 dan banyak sih, ini sekitar 13. Saya ulas satu persatu. Untuk nomor 1 menawi dumugi ing jaman Kaliga Yuga, di mana kita berada di jaman Kaliga Yuga, boten wonten ingkang pinanggih ing nglangkungi tiyang sugih, boten kocak tiyang ingkang guna ingkang prawira utawi pandhita putus sadaya sami marak anembah dhateng tiyang sugih. Nah, di mana zaman ini dulu itu orang sudah terjadi, di mana orang yang tidak punya itu nggak berani atau nggak belum wani saenake dhewe atau nggak berani semaunya sendiri sama orang yang punya jabatan tinggi. Tidak ada orang yang berani saenake dhewe sama pimpinan, sama juragane. Lah sekarang kan wis beda, wis akarepe dhewe. Nah, jadi di zaman ini masih ada tepo sliro, andhap asore masih kental gitu. Nah, itu sudah ing jaman nomor 2, ing jaman ngriku bangsaning Pandhita Sirna lawan bangsaning sami melarat kawelas asih anak sami purun ngawon-awon dhateng bapakipun tansah dipun fitnah para pandhita sami anglampahaken dados
Jadi menceritakan para pandito itu orang yang pandito. Dimaksud orang pandito semua itu orang yang punya jiwa seorang brahmana, orang yang punya jiwa yang baik hati itu sudah hilang. Dan itu sudah terjadi di sekarang. Dan banyak anak yang memfitnah orang tua, banyak anak yang durhaka sama keluarga, banyak anak yang semaunya sendiri sama orang tua, banyak anak yang merusak nama baik orang tua. Itu sudah terjadi sekarang. Jadi hal ini sudah banyak yang terjadi dalam primbon yang sudah dituliskan ataupun di dalam surat Jangka Jayabaya tadi. Untuk kaping 3, bumi tansah gonjing, jagat tansah ndawuru. Ratu kikirangan arta tansah pinisungsungan ing tiyang sugih. Sagung ingkang ulah pandamelan sami nurut angepahan si ganteng mili dateng lepen. Kang maksud nopo? Bumi tansah genjing, jagat tansah ndawuru. Bumi ini kan sekarang udah gonjang ganjing. Bumi gonjang ganjing, bencana alam sakar banyak, bencana alam musibah sudah banyak yang terjadi. Dan mencari uang itu juga kayak banyu mili, kadang ono, kadang ora, kadang enek, kadang ono akeh, kadang titik seperti air mengalir, dan itu juga sudah terjadi. Jadi di sini inilah orang-orang pendahulu dari nenek moyang leluhur Jawa itu sudah memberikan ulasan banyak. Tetapi kitanya anak-anak muda itu kalau diceritakan itu selalu menganggap dongeng. Contohnya saya sendiri dulu itu kalau kakek ngomong, ger le putuku nanti ben ono zaman wayah kaya ngene ger, bayar. Aku selalu jawab, "Walah mbah. Sampean kuwi kok yo ngomong ngono. Kuwi lho dongeng, Mbah." Nah, tapi ternyata dengan saya pelajari semakin dalam, saya pelajari dan saya merasakan, saya melihat apa yang dikatakan dari kakek saya itu benar semuanya. Padahal dulu saya bilang itu dongeng. Jadi sinilah mulai membuat saya lebih sadar dan sadar. Makanya kita harus selalu adab asor, kita harus selalu iling lan waspada, ngeling terus. Kita harus selalu iling. Untuk yang keempat, tiang bebet asor wangsul dados tiang luhur. Kamurkanipun tiang soyo anglangungi sang ratu kalunguhan dateng pandhita mboten wonten ingkang lampahi panembah. Jadi gini, orang yang mempunyai sifat bebet atau orang yang mempunyai bebet itu apa? Bibit berarti bibit apa? Bibit ya, ini apa ya, kayak dasarannya itu baik, orang yang andap asor, orang yang merendah diri itu jadi orang yang luhur. Jadi orang luhur. Kenapa? Karena sifatnya andap asor, jadi orang luhur. Lah, orang yang punya atau sok punya itu sak maunya sendiri. Orang yang punya jabatan itu sak maunya sendiri, semena-mena dengan apa yang dipunyai. Nah itu sudah ini udah yang keempat. Sekarang kelima, kalian wedaling kaluhuran saking dipun saranani arta karanten sang ratu kawase sadateng tiyang sugih, tiyang salah dados awit kangge ing damel, tiyang leres dados atiwatiwar awit saking malarat. Nah, ini juga sudah terjadi. Di mana orang yang luhur budi pekerti itu orang yang dianggap orang yang dihargai, orang yang punya duit, orang yang punya uang itu dihargai, dianggap bener, ngomongnya bener nih. Orang yang nggak punya itu dianggap mainan, gak dibuat sak maune dhewe. Wong sing duwe duit salah dianggap bener ya dituku. Lah sing salah malah
masa bener orang duit yo disalahke, lah sing salah dia duit dibenerke. Nah, itu sudah terjadi. Nah inilah dulur, kalau saya membaca ini juga akan sedih, ya mau ketawa, ya bingung, tapi inilah kenyataannya bahwa semuanya yang sudah diceritakan oleh para pendahulu atau leluhur itu benar apa adanya. Kaping 6, tiyang murka sansaya andodro, wong yang sakarepe dhewe, apa ya, orang yang murka kekuasaan dan sebagainya itu sakarepe dhewe, semaunya sendiri. Wis gak kena dikandani, wis ora ndak bisa dikasih tahu. Dados angsal pagesangan tiyang sabar wekasan dados kirang paramarta. Tiyang dursila durjana sami adamel cilakaning tiyang sepuhipun. Jadi banyak orang yang membuat cilaka atau membuat susah orang yang lebih tua dan sebagainya dengan sifat yang maunya sendiri dan tidak bisa dikasih tahu, itu sudah banyak. Kaping 7, untuk yang ke-7, Sang Ratu Sasat Suwito datang papatih sagung liang andung sami amilih pratingkahipun sawenang-wenang ical berkating bumi sami kasarat kadosa oyot-oyotan gegodongan woh-wohan sami tanpa gunung. Jadi apa ya, orang yang mempunyai kekuasaan itu atau mempunyai jabatan itu sudah sak maunya sendiri, sudah tidak mempedulikan satu sama lain. Wes ibaratnya apa yang sudah tumbuh di bumi apa itu nggak mau tahu. Wes kayak wit-witan godongan itu juga mereka itu punya nyawa, punya rasa, itu nggak dianggap. Contohnya kadang akeh wong sing duwe kekuasaan ning ora dikuasake, payu ditebangi sakarepe dhewe. Nah, pohon-pohonan ditebangi semaunya sendiri, akhirnya terjadi bencana alam, longsor dan sebagainya. Lah ini kan juga ya sudah terjadi juga. Nah, untuk 8, ingkang saged ingkang kawasa boten ngangresepi ingkang jagat bangsa pandita satriya wawasi miwah bangsa sudra sami tunggil pandamelan karanten sajagat sami angaten saged sami ngegunaken diri mboten wonten ingkang purun kasoran. Jadi di sini ini ya tetaplah kita harus, banyak orang yang mungkin merasakan resepi jagat yang terjadi ini biar tidak apa ya, tidak menjadi orang yang lupa, tetap menjadi orang yang ngasor. Terus 10, dan untuk yang ke-9, tiyang ulah sastra lawan puja samadhi boten wonten ingkang anut ing pamardining pandhita tanpa ndamel sagung japa mantra boten wonten ingkang katarima adil hukum boten anglabekti temah dados durmana. Maksudnya apa? Maksudnya sudah terjadi yang tempo dulu itu orang tua yang punya pengertian lebih dan sebagainya, orang yang punya japa mantra itu dianggap kuno, orang yang belajar bahasa Jawa dianggap kuno dan sebagainya. Di sini ini menceritakan di mana manusia itu wis gak peduli akan budaya, wis orang ngerteni, orang mau tahu akan budaya, wis orang ngerteni akan peninggalan nenek moyang dan semuanya dianggap kafir, musyrik dan kuno dan sebagainya. Itu juga sudah terjadi. Terus 10, sami rebah kang sekar cempaka angsaka pangsono cendana wungu kananga surastri nagasari sedaya witinipun sirna sami nadungan tinegoran tinutukan kaprapalan erining ngepung sang lawan pilang. Jadi semua itu sudah terjadi di mana kebaikan itu banyak dikalahkan oleh kejahatan, yaitu karena kembali lagi ke kekuasaan, dan yang nggak punya tetap kalah sama yang punya duit, kasarannya ngomong. Untuk 11, sakataing peksi merak banyak dandang bangung
sapanunggilanipun sami lebur pinasangkan pikat pajeng siningkiran ingkang suka bingah amung segawon babi sami ing openan pinilala tinuwukan erang kalian daging. Pokoke wis wong ki wis ora ana sing dianggap barang haram dan sebagainya. Pokoknya dilebokne cangkem halal yo halal, dilebokne cangkem ora mutah yo halal, ora nyengkal yo halal. Itu seperti itulah. Itu yang disebutkan di mana orang-orang itu sudah buas, tidak mau memperhatikan dan tidak mau tahu dengan apa yang sudah diberikan di dalam cerita, dalam arti dianggap dongeng. Agama pun wis gak direken. Agama mengajarkan ojo mangan babi, ojo mangan sembarangi, wis pokoke kabeh ngawur pangan sakarep dhewe, contoh ya seperti itu. Untuk nomor 12, salah beting jaman kaliga yuga saged tiyang sami langkung angkara murka. Tansah tukar arbat kaluhuran tiyang sajagat sami mboten winga dhateng sanak saderek mengah ingkang sampun kathah cacatipun rinangkul minangka kanthi. Jadi banyak yang pecah belah dalam keluarga atau saudara menjadi orang lain dan orang lain menjadi saudara. Itu sudah terjadi. 13 wawalering dewa tinarajang saketing candhi rinisakan kabuyuten boten wonten damelipun sami sampun sagung cariyos pepaken. Jadi semua itu yang diceritakan mulai angkara murka dan sebagainya sampai akhirin zaman dalam serat Sangka Jayabaya dan sebagainya itu sebenarnya sudah diberikan diberikan dan cerita manusia itu harus selalu tanggap, manusia itu harus selalu waspada, isok moco sakabehing apa kang ana ing ngareping mata, bisa membaca semua yang ada di depan mata kita dengan bijak, dengan benar, tidak dikuasai oleh angkara murka yang ada, sehingga kita menjadi orang yang luhur budi ing pakerti. Dari semua cerita Jayangka Jayabaya itu tadi memberikan banyak ulasan, memberikan banyak pelajaran di mana kita harus menjadi orang yang dewasa, menjadi orang yang bijak. Semoga saya juga teman-teman atau dulur-dulur semuanya menjadi orang yang bijak. Dari semua cerita itu tadi banyak cerita yang mungkin banyak kita juga kurang tahu. Semoga kita menjadi orang yang selalu bijak, kita menjadi orang yang pintar, susilo, kita menjadi orang yang luhur budi ing pakerti. Kita selalu merakatkan semua persaudaraan dari apapun, orang beda-beda antara agama Islam, Hindu, Kristen, Buddha dan sebagainya. Semuanya tetap saudara, tidak ada perbedaan. Yang membedakan hanyalah kita sendiri, sifat dan pikiran kita, di mana di ulasan-ulasan tadi disebutkan dan diceritakan untuk pembelajaran kita di masa kita masih hidup dan menginjak tanah bumi pertiwi. Ataupun kita menjadi satu, darah, daging, kulit, cahaya, ruh. Itu dimana kita harus bisa mensyukuri dan kita bisa melihat dan menyimak pemberian Sang Pencipta alam, dimana karma, apapun yang kita perbuat dan apapun yang kita tanam pasti akan kita tuai, dan apapun yang kita tanam pasti akan kita kembali. Intinya kalau kita ingin diberikan kesenangan, ya tanamlah kesenangan. Kalau kamu ingin diberikan kebaikan sama orang, ya berikanlah kebaikan. Kamu tidak pernah memberikan kebaikan, jangan mengharap kamu akan diberikan kebaikan. Kamu diberikan kesenangan, jangan kamu berharap mendapat kesenangan. Kamu diberikan kehebatan, ya kamu harus memberikan tularan kehebatan ke orang lain, biar ilmu atau kehebatanmu bisa berkembang dan bertambah. Yang paling penting janganlah kita berbangga dan janganlah pernah kita merasa puas dengan apa yang kita punya. Untuk semua dulur-dulur dimanapun berada, semoga ulasan, pembahasan bisa menjadi wedar ataupun menjadi pengalaman, menjadi pengingat bagi saya, bagi teman-teman. Dan mohon maaf dulur jikalau ada kesalahan ataupun ucapan saya, karena saya juga membacanya masih banyak belepotan.
paling tidak kita bisa berbagi pengetahuan, berbagi ilmu. Dan dari Sanggar Benowo mengucapkan salam rahayu, rahayu. Matur suwun dulur atas bantuan, atas dukungan, komen, subscribe-nya. Dukung terus Sanggar Benowo untuk nguri-nguri budaya. Salam budaya Jawa, budaya bangsa, budaya kang adiluhung, rahayu, rahayu.